تواصل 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 تواصل. ملي كونا الجمعية حي ورقص من عام 2014 خممنا كيفاش نجموا نعملوا دي بروجي يعاونوا الرقص في تونس ويخلينا نجموا اون بارتاج ونشطحوا أكثر ونتعلموا أكثر في ميدان الرقص في تونس. On voudrait installer cette possibilité de faire en sorte que l'entraînement régulier du danseur ce soit quelque chose qui s'installe. On entend beaucoup في تونس ما فماش دي كور ما نجموش نترينيو ما فماش معناتها ما عندناش الامكانيات باش نترينيو لي ساده ما فماش دونك فوالا باش نبداو هذا اللي باش نبداو بكم vous êtes les premiers donc on compte sur vous. في بالك اللي احنا تويكا كيف تجي تعمل سبيكتاكل تجي تعمل سبيكتاكل تعلم منه جديد. تو انا مراه عمري 70 سنه باش نعمل سبيكتاكل يعيطوني باش نبدا نعلم من جديد. كان عمري 20 سنه تعلم من جديد والناس ماهيش عامله دانس جمله واحده. هل يعقل هذا موجود في البلاد مازال؟ الله يرضى عليك كانت في الستينات والسبعينات والثمانينات خير من توا ياسر زاده دلوا خير ياسر ياسر ياسر. On a proposé 3 activités différentes dans le projet Tawassel. La première et la plus conséquente, c'est l'activité Tawassel Yaoumeyen qui propose des sessions de cours réguliers pendant 5 jours, du lundi au vendredi. Donc on a pu accueillir des artistes locaux essentiellement. Donc c'était un format court de 2 heures quotidien, comme on peut le trouver ailleurs, des cours de 2 heures pour un entraînement spécifique dans une technique spécifique. La formation Tawassel fait appel à différents formateurs, pour le moment locaux, c'est-à-dire Ahna Touensa, Ali Maoujoudine. Ils ont commencé par la vieille génération, c'est bien. Donc le temps qu'on ait encore de la... parce que la transmission est très importante. كانت فما كونسرفاتوار تملى وتفرق. كان فيها الرقص الكلاسيكي وكان فيها الرقص الشعبي بخلاف الفرقة. وكان فيها جاز الماري السلامي بعد ولا كونتمبوران. مالوغوزمون ما عندناش كاتب ما عندناش حاجه اللي تخليه راقص يجي كل يوم باش يتمرن باش يعيش باسكو سي سا في. نورمالمون لو دانسور يقوم في الصباح يمشي ياخذ كور يدخل معناتها في البروفا نتاعو دون لا جورني وفي الليل عنده سبيكتاكل. قرينا 4 سنين نحن في السيرك وقتها كنا ناخذوا دي كور دو دانس مع سندس بالحسن ملاك السبعي
سفيان ويسي، عماد جمعة. كملنا الفورماسيون، خرجنا لبرا، عملنا دي تورني، رجعنا لتونس كيما لعبت كيما تو لي زارتيست. فات الحكاية 2011 وفات الحكاية تسكرت ليكول. اوكي ايش نعملوا تو؟ معنا ما نعملوا. بقيت انا معناتها نلوج كل مره، نلوج ديما سير انترنت نلوج معناتها سير بار ايميل نبعث الكومباني ذي حتى لبرا بعثت برشا مرات. فما اللي جاوبني فما اللي ما جاوبنيش. كي كنا نحكيو avec des danseurs يقولوا لنا احنا الحاجه اللي نقصتنا في تونس هي سي لو كور كوتيديان، لو كور اللي كل يوم دانسور يقوم في الصباح ويمشي اول حاجه يعملها في النهار هي يبدا النهار نتاعو افيك ان كور. دونك كي بدينا المشروع بديناه على خاطر فما اون ريال دوموند وفما ان فري بوزوان d'entraînement quotidien اللي هو نورمالمون سي لو ديبut de la journée d'un danseur. 6 7 pliés Je trouve que c'est une très bonne chose. On a besoin d'être guidé, on a besoin de faire ça comme ça. Voilà, donc je suis très contente, je trouve que c'est très bien. Ils devraient continuer, il faut les encourager, il faut faire ça tous les jours, c'est un mode de vie. كيما الزريقة ماذا بيك قوم الصباح نحب نعمل كور. سي كور ما يسالش معناتها ديما نتفائلوا لي معناتها باش ديما معناتها الحكاية ذي باش تتواصل وماهيش باش توفى، أهم حاجة. ديما نحب نجي نحضر بالطبيعة وماذا بيا ما نفلت حتى ستاج، حتى معناتها حتى كي يجيبوا معناتها مثلا كوريغراف للأماتور. C'est super intéressant parce que ça nourrit notre travail différemment, d'échanger aussi les qualités, mais bien les artistes tout ça. Cette formation qui propose des intervenants chaque fois, elle est très intéressante par rapport à l'histoire de la danse en Tunis. On a réfléchi à qu'est-ce que c'est la vie d'un danseur. Donc on s'est dit un danseur qui va sur scène, qui joue dans des festivals, qui fait des créations, etc. Il a besoin d'une continuité pour s'entraîner régulièrement, être dans une pratique corporelle et physique la plus régulière possible, et aussi s'ouvrir à différentes techniques, différents styles, et avoir comme ça une culture chorégraphique assez ouverte. تراديسيونيل فالور كبير معناتها بالنسبه لي انا معناتها اول حاجه لازمني نتعلمها هي دانس تراديسيونيل خاطر الدانس نتاعي هويتي. اولا الساعه صغار يطلعوا يعرفوا نتاعهم نتاع اصولهم نتاع جديدهم، ومن بعد كي يحب يعمل هو كرياسيون ولا يحب يعمل حاجه على المسرح يلقى شو يعمل، مش مسكين يبدا يجهد في روحه ما عنده حتى شيء. يجي تعلم الدانس نتاعك معناتها خاطر من بعد نجموا نقعدوا لين يندثر معناتها ما عادش فما دي براتيكون، ووقتها سي نخسروه التراث الكل معناتها يلزموا يتوثق، يلزموا يتصور، يلزموا يولي كل حاجه باسمها باش نجموا من بعد نبنيو عليه ونخرجوا منه دانس كونتمبورين بالفولكلور. حتى انا واحد من الناس نعمل دانس بريك دانس وهيب هوب نجم ندخل فيه ريتم تونيزيان ميزود كذا اي ريتم ندخلوا ونردوا في البريك دانس معناتها من بعد الكرياتيفيتي نتاع الكوريغراف هي اللي باش تحكم. Pam pam yam papa pam papa yam non pas par ici les bras attention pas devant tiens faire les deux pirouettes vers le devant et une pirouette vers derrière à gauche et vers derrière. Pour ce qui est de la transmission, on a préféré donner la possibilité à toutes les formes et les pratiques qui existent sur le territoire tunisien. أنا الدانس كلاسيك تحلي برشا بيبان وتحسن الكاليتي نتاع في الدانس كونتمبورين ولا نامبورت خاطر سي لا بريسيزيون الكل. دونك أنا نحب نعمل برشا حاجات كيما الهيب هوب دانس كونتمبورين كلاسيك الكل. جو في ابخي فير ان ميلانج باش نعمل حاجة نتاعي أنا.
C'est-à-dire que chaque professeur avait sa spécificité, que ce soit en classique, en contemporain, en moderne jazz, en danse traditionnelle. On a même eu un professeur de danse africaine. Parce que c'était une manière un petit peu de faire se rencontrer toutes ces sensibilités autour d'un même projet sur une année. L'afro contemporaine, c'est un mix africain et contemporain. Ça veut dire qu'avec un seul pas africain, on peut créer tout un spectacle de danse contemporaine. Je pense que c'est extrêmement important qu'il y ait une formation régulière menée par des artistes, à la fois des artistes tunisiens et des artistes étrangers. I think Tawasul is a wonderful program. It seems like the dancers here have a lot of exposure to American artists and European artists that come through and do short workshops, but it sounds like there isn't an extended training program. And for dancers that are so talented and have such potential, there really needs to be. I'm spoiled. I come from New York City and we can take class any day, at any time, any style. And so we're really blessed that way. So I think Hayu Rock's intention with Tawasul to provide training for professional dancers where there otherwise is none is really important. Grâce au soutien de l'ambassade des États-Unis en Tunisie, on a pu inviter 4 artistes américains pour venir en Tunisie enseigner et transmettre leurs pratiques et leurs techniques et leur expérience. J'ai le plaisir d'avoir passé une semaine ici à Tunis avec les gens très doués et très intéressants et les gens qui ont des niveaux différents techniquement, mais dans les ateliers que j'ai fait avec les recherches de voix et mouvement, les techniques n'étaient pas les choses les plus importantes, c'était la curiosité. I was invited by Tawasul to teach a body-mind centering workshop to Tunisian dancers. We learn the movements, but we don't necessarily learn where the movements come from, where they originate from in our bodies, exactly what the structures are in the body that we're moving, and there's often injury. حضرت قبل مع مارتين كرافيتس وتوا مع كاثرين، وكل عادة تعلمت حاجات جديدة ما كنتش نعرفها قبل. نعرفش قبل كي كنا صغار قرينا على الهيكل العظمي ما كنتش انتريسي بيه كيف ما توا معناها، لأني نحب نحكي ونقول معناها اللي دونس بالحق مدرسة. Les Américains arrivent avec toute leur histoire, l'histoire de la danse américaine. Chacun d'entre eux est arrivé avec son propre vécu et dans sa manière de transmettre, bien sûr, tout cela était présent. Le projet هذايا قاعد يقدم بينا بالكدا، donc وعطانا برشا opportunités. J'ai trouvé beaucoup d'échanges et beaucoup d'interprétations au niveau du corps. Je m'intéresse dans la danse qui amène vraiment le fond du geste, ce qui nous anime de l'intérieur. Et je concentre assez peu sur la forme. Enfin, il y a la forme de gestes qui jaillissent de ce que nous donnons de l'intérieur.
بويسك انا عندي مشكلتي في الدانس اللي هي التكنيك دونك جيت بور اميليوري معناتها شويه النيفو نتاعي تكنيكمون. Long and very intensive and very rich weeks, and I hope that most of you can make it during the... Everybody was intimidated by touching one another or even coming close. The challenge was to train them, prepare them first for relationship of a completely different order than they were used to. حاجة باهية برشا دونس كونتاكت معناها حاجة بالحق تحلك برشا حاجات جدد ما تعرفهمش وتخليك معناها إنسان يتحرك في الإسباس بسهولة برشا معناها على قد ما تتعلم معناها على قد ما تتعلم وتشوف حاجات على الدونس كونتاكت على قد ما تسهل معناها الحياة نتاعك في الشتيح معناها وفي الدونس Which means the speed that you can see, which you're very fast at seeing, but you're very slow at touching yet. So you have to slow down. Touch first. Nice. Look at what you're doing. Woo! J'ai eu la chance, il y a quelques années, de rencontrer des directeurs de maisons de culture et des jeunes qui pratiquaient la danse dans les maisons de culture. Et pareil, il y a une vraie demande, une demande de prise en charge, de prise en considération. Donc ces jeunes-là étaient en demande aussi d'être soutenus, d'être accompagnés. Donc pourquoi pas inclure dans notre projet de formation les maisons de culture. Donc ça a été Dour Tawassel. تواصل تحب تعمل عمل متواصل مع دار ثقافة جبل الجلود. شافوا اللي فما مجموعة هنا ياسر منسجمة معناتها سي ان بون جروب وبدا العمل هذا مع آمنة وحمدي في شهر ديسمبر. تعلمت برشا حاجات من الدونس، انه الدونس معناها تعبير جسدي، ان نجموا نمثلوا معناها على الحاله اللي نعيشوا فيها انت والاحساس نتاعك اللي معناها اللي تحسه معناها تعبر بيه على شكل حركات. تعلمت كيفاش نمشي الخطوات الصحيحه، تعلمت كيفاش نهز يدي ونعمل حركات بالتدقيق وصحيحه. Quand on voit les enfants qui sont là, et quand on les voit assidus, كل يوم جاو وزادوا كل يوم فما واحد ولا زوز يدز الباب ويحب يدخل، ما ينجم يكون ليكوم تاع لي بارون كان بوزيتيف. مغرومه بالدونس برشا، وعائلتي تشجعني معناها تقول لي واصل وما يهمك في حد. Je n'ai fait qu'accompagner le travail de Emne et j'ai vu le progrès vers الخمسة أيام. Franchement, c'est super intéressant. معناتها تنجم تقول اللي نجم نقول même لازم يواصلوا. Après plus de 12 mois de pratique, une vingtaine de sessions, on a proposé une activité de synthèse, on va dire, et qui a consisté à rassembler des danseurs professionnels et amateurs de Tawassel avec les jeunes danseurs de Jebel Jloud et l'artiste chorégraphe Christina Toyle.
cette dernière activité, qui est la finalité finalement de tout le projet Tawassel pendant plus d'un an, on l'a appelé Tawassel Fanniyin, puisqu'on entrait dans un processus artistique de création avec la pièce d'Arqat. Je parle pas sans regarder la personne. طبعا مثلا مدام كريستينا كي تحكي معايا تبدا تغزلي ولا تبدا تغزل من بعيد. تغزل. فوالا دونك كيف في الدانس كيف نغزل لبعض نحسوا ببعض. تحسوا ببعض. Regarde vers la main droite. Regardez votre main droite. احنا في ديسمبر عملنا مع حمدي وآمنة، وفي مارس مع آمنة ومدام إيمان نحضر السبيكتاكل في أيام كارتاج الكوريغرافية ونعمل في حاجة جديدة. دقات هو كيما القلب معناتها كيما الضخ نتاع الدم نتاع القلب. Il y a des pulsations, il y a des impacts, il y a des mouvements qui sont saccadés, il y a des mouvements qui sont dans la lenteur. Ou c'est aussi la réunion نتاع عباد كبار معناتها فما شكون معانا عمره 36 سنة، فما شكون في العشرين، فما شكون في التسع سنين. استفدت منهم التركيز في الخدمة، في برشا حاجات استفدت منهم. الهوية متاعي الكل أنا الرقص، معناتها مغروم كان بالرقص. كان نلقى أي مدرسة من الرقص ندخل يسالش نتعلم منها باش معناتها نوصل أكبر دونسور. نحن عدينا جمعة من الأول نخدموا وحدنا مع كريستينا، خاطر فما برشا زعما ما يعرفوش كريستينا ما نعرفوش الخدمة معاها. دونك جو بونس كي يو لو ميم بروسيسوس، خاطر خدمت معاهم هما جمعة وخدمت معنا نحن جمعة، والجمعة هذايا وين تقابلنا مع بعضنا دونك سيتي لو نيفو اي devenu un peu plus homogène. Le projet Tawassel en général, je pense que c'est une expérience réussie sur tous les plans. بداية اللي فات معناتها on sait tous qu'on n'a pas معناتها une initiation à l'art من اللي نحن صغار كيما الصغار اللي عمرهم 7 سنين 8 سنين 9 سنين معناتها ما عندناش هذايا في الانسينيومون سكولير نتاعنا. دونك الستاج الكل تمحور على كيفاش الانتيغراسيون نتاع الصغار في البروجي هذايا معناتها avec des professionnels ou des semi-professionnels. وخدمنا على برشا حاجات منهم الحركات اللي يقترحوهم مثلا الصغار. Aujourd'hui, on a pu se confronter à une réalité, rencontrer les danseurs, voir est-ce que les activités proposées répondaient réellement à un besoin, une envie, un désir des danseurs tunisiens. Et aujourd'hui, on se demande encore qu'est-ce qu'il manque à la danse en Tunisie pour avancer. Nous, on a fait ce projet, c'est une expérience, il est très expérimental. On espère qu'il va être transformé pour aller plus loin, soit par nous, soit par d'autres associations, soit par les acteurs des institutions publiques. Peu importe, l'essentiel c'est que ça continue d'avancer. Donc ma conclusion c'est
show must go on.